weapon fashioned against her shall prosper. Nwa Chinemerem. Hey, my people, I did it for me. I did it for me. My people, my people, kasala don scatter. Ewo eh. Tori wowo, area no clear o. Our beautiful royal Queen May, una don see matter. Had it been our Queen May no dey successful, trust me, all these, dem no for dey even disturb themselves. Dey go up and down, running helter skelter, kiti kiti kata kata, just to try to do one thing or the other. Can you imagine where wealth, power, strength, my people, speaks louder than all these their otomokpo, all these their mago mago? My people, my people, matter scatter o. Hey, e tie gele. Yul Edochie, wetin wey you do anyway, it is known in your family. It is not a secret anymore. Una don dey do am since, just that na this matter e bring out all una hidden black dark agendas. My people, my people, make una come hear matter. Make una come see wetin wey dey happen. When I say that this Shina niggas wey dem dey dance, anybody wey dey fall for am on the internet space, na you sabi. Ongima. Na you know, because the real koko dey be say dey. Yul papa, Yul Edochie, even some of his brother, they are trying to paint themselves white, whereas they are far away from that color. My people, I wan greet each and every one of una first of all. We don come back again. Na Hot Kongosa gist be this. In case you are wondering who is speaking, we don come back o. Na me o. Please, I dey beg of una. As una dey listen, we dey get the update, we dey get ourselves updated. Make una please dey pray for Queen May. Join her pikin dem into your prayers as well. And then again, please like my video, share my video, subscribe to my channel. I beg of you, don't forget the subscription. It is very, very important. On your notification bell. Thank you, my people. I am super duper humble. Hey, hey. Tori wowo. E scatter. Area e scatter. Waters are rough. When we say waters are rough, waters are rough. Papa Pete Edochie. My people, make una dey listen matter o. Make una dey listen matter, I beg of una, please. The patriarch e carry im son, Yul Edochie. Una know where? Make una carry una chair, abeg. If una never enter, carry chair, please. Do me a favor. Carry your chair, come. Come sit down and dey listen. Whatever you are doing, just lend me your ears. Thank you so much. My people, like I said, the patriarch carry im son, Yul Edochie, call am. Every day they are doing wonders. He tell im son say he wan carry am go somewhere. Say he never talk before about that place because he was thinking he will be able to handle the matter without the aid of the place wey he wan carry am. But he don see say even his good friends, his powerful friends, influential friends, they have failed him. Una listen o, I beg of you. The patriarch tell him son say he don dey think for some time now, should he or should he not? But a strong spirit in him is forcing and pushing him, giving him the strength, say you can do it. That place, he tell him son say e dey very strong. But the reason why I dey tell you is because you are the person in question wey you suppose to go with me. If not, I no for even tell you. I for do the matter, come back as I usually used to do most of times. But then again, I can't go without you. Yul Edochie come jump one time. He wan carry lifestyle beer. Im papa tell am say no be now. When we finish the operation, we will celebrate. Make Yul Edochie prepare. Yul say he don prepare already. Yul say he trust him papa. Yul say had it been him come this world and dem give am another papa wey no be him papa, him for dey ask God every day, why, why, why? But him dey happy. Him don prepare. He is so proud of the papa and the kind of people wey dey around am as family. And make una see how Yul Edochie e dey carry people for mind. Make una hear. Can you imagine Yul Edochie telling papa say him dey happy about all his family except one him brother wey disappoint am, but that one no dey count again as him brother. Imagine. Make una imagine Yul Edochie. That means indirectly, e dey talk about Lynx Edochie. Ha! How you go carry grudges, heavy one, for your brother because of woman? And no be say na chassis o. No be say na chassis woman. Woman wey dem don use, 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 do rag. Ah! Now you go carry grudges, dey talk like this for your brother. Your brother wey you and him dey together. You guys have been laughing, cracking jokes in the media. Agadi na why baby come everywhere scatter. And you still dey talk say you dey proud of all your brothers except one. But you no dey count that one as your brother again. Who you be? Wey you go comot your brother from your life? Anyway, my people, the patriarch, one time he tell Yul say he is about to go. Yul say they don prepare. My people, dem waka the waka. Dem waka the waka. Papa Pete Edochie dey tell him son, coach am how him go behave once they get there. How him go do, make him no do as normal. Say there are some certain rules and codes wey Yul Edochie supposed to carry for inside. Papa Pete Edochie now told his son, make una listen, my people, I beg of una. Him tell am say, make Yul Edochie carry something for him hand. Yul say na wetin be that? He say the sand, once you comot for compound, the gate side, are you guys getting it? The gate for our compound, the sand wey you go get for the gate wey you wan close compound, carry am, comot your shoe, put am for your left leg shoe, that sand, put am inside your shoe, wear am. Yul say, Onne, say why you supposed to do am? He say make him just do am, make him no ask any question. It is very important. Make Yul no forget. In case he forgets, make Yul remember say once they wan drive out, Yul no go drive out with the car. Na him go come outside. Yul go comot from the car. Then take the sand, do as him tell am. Then he enter car again. My people, Yul say no wahala. Say thank God say him papa tell am everything. Instructions taken. Sorry, my people. My people, my people. The patriarch and Yul, they finish their preparation. Oh. Then they go the place. My people. Oh God. When I talk say na because of one queen wey dey give them sleepless night, people go say, ah, you are exaggerating. Una think say if Queen May, she no work for all what she has now, will they be going up and down? Will they be trying to make things work? Will they be trying to get things as normal as before? No. They will be the ones to come to the media and even laugh. Say, see, oh, she no bin wan marry our son. See am where she dey now. Then for dey come, dey give different, different titles to different, different Nigerian blogs. But because of how Queen May, she became stronger than ever. Eh? Na im dem come say, wetin? We no fit miss this woman. This is a rare gem. We cannot miss her. Yes! Make we know wetin dey happen. Na so im be. Oh, Tuako no, my people. Na so im be. Hey, imagine. Water don pass garri this time. Water scatter inside the garri. Papa Pete Edochie and his son dey reach the place. If you see place where dem go, oh no, oh no. The patriarch know places for Naija o. The patriarch, when they say na veteran, if una see place where Yul Edochie and Papa put leg, the thing wey dey baffle me most na the heavy risky risky wey dem dey even take just to do Queen May something. Can you imagine? As they reach there, they had to stop from the car, comot from the car, and one boat. I don't know how many of you know wetin be boat. Plank wooded boat. Na him come carry Yul and him papa, dem come cross water. Yul dey shout. Yul dey cry, dey scream. Say, "Daddy, where we dey go? I no know say we go cross water. Where we dey go? I no know say we go cross water." My people, Papa Pe tell him son say, "I told you, say this side, I never go am since when this matter start. I never go am because I was thinking I will do it. So please, no ask me any question. Just dey watch out." My people, my people. This one, e weak me. Dem cross the water finish. Immediately dem cross the water. As dem come for normal land, exactly in front of the water side, one heavy spiritualist see her in house wey dey there. The patriarch tell Yul say, na Yul alone supposed to go inside there normally. But because of how things dey, he no want no mistake this time. He go follow Yul. E get something wey he supposed to do first, but he go follow Yul. Make una listen o. I beg of una, make una listen. Yul say, "Daddy, there is no way wey me myself I go follow only me enter inside this place. E dey highly scary. I don go different, different places, but this one, if una go there, if una go there, if you no get anything with juju house, no try am. No try am. Oh, if una go there, ah no. I never see any Nigerian movie wey reach am in physical, as in, in real life. The thing dey make person wan kpai, just wetin we go see with your eye." The patriarch say, "Na here wey we come. I tell you say this matter na our own. I tell you say Mary go come dey cry, dey beg us. Here we no go fail." Yul say, "Daddy, shey na so?" He say, "Yes. By the time we finish this, oh God, our God of Queen May, you strong o. Our God of Queen May, na only you we go dey worship because you be strong person. This our Queen May dey. You no dey leave her alone. Always by her side." My people, my people, our beautiful royal Queen May, imagine, make una dey hear, imagine. Papa Pete Edochie enter. As he enter, Yul Edochie enter. They no see road again. Everywhere dark. Na only smoke dey comot from outside. Only smoke dey comot from outside. He tell him son say, make Yul Edochie be a man, make him strong. Say he no go kpai. Anything wey he see, make him strong, make him stand, make him no fear. After wey the smoke come outside, na heavy wind from nowhere. Na that wind, na that wind, heavy wind from nowhere. Na that wind na im bring the spirit come. As Papa Pete Edochie notice say the wind dey come, the patriarch make him son a sign, make him bow down. Him come bow down. When they say make you no bow down for idols, una dey hear Bible talk am. No be me talk am o, na God talk am. Because he is a jealous God. Yul Edochie and him papa dem bow down for that thing. Oh God. Ciao! Gosh. As dem bow down, the wind come dey around two of them. The wind come dey circulate around two of them. Yes, that is the right word. Na im the patriarch come talk something, but in a strong, deep Igbo. Kakaraka, those one wey dem shirike well well. He come speak some things. The wind come dey talk again. The patriarch come dey respond. The wind dey talk, and na the spirit wey dey inside in form of wind. My people, my people, oh God. When they say, when you wake up in the morning, pray. If you fit fast, no ask say, "I no get any problem. God, you don solve my problem. I will not fast." Fast. Because you fit feel say you don solve all your problem, but the person dey outside wan give you problem, you no go know. Fasting is good. I can tell you for free. Can you imagine when they ask the patriarch, oh no, say na who matter unto the person wey dem dey come ask him matter? Na who be the person wey na him dem go work for, dem go do the thing? The patriarch say, make Yul Edochie respond. As Yul wan open mouth call Queen May, he no fit open mouth call Queen May. He no fit open mouth call May Edochie, as you know, as all of them know, Mary everything, her full name. He could not open mouth and call our Queen May's name. God, my people. And na Yul supposed to mention Queen May, because na for Yul, na Yul wey come. I don't know if people are getting it. It is Yul that's supposed to mention Queen May that side, because no be Papa Pete Edochie matter, na Yul Edochie matter. It is assumed say they are coming to resolve Yul Edochie. They are coming to make him be as wetin supposed to be in all angle, even in the marital aspect. My people, my people, Yul could not make mention of Queen May. She no, e be like say dem put one blank something for im forehead, for his memory. Yes. When they say prayer is the key, no doubt am. Some people are still doubting it. Queen May na God. Oh Chukwu, oh Chukwu, oh Chukwu, na him dey see our Queen May, dey protect, dey guide, dey do everything for our Queen May. Can you imagine? The patriarch his son, Yul, could not utter Queen May's name. The patriarch feel bad, frustrated, because the patriarch no, but Yul could not. E be like say dem clean all his memory, all his memory, my people. Papa Pete Edochie one time. Na so he dey do like this, unto say he want, but he could not, because these are the rules. That side, that side, na strong side. And the patriarch knows everything because he no be the first time wey he dey go there. When he was active, 100% active in the industry, he dey go there for protection. Una know say the industry is dark. The industry is very, very dark. So everybody dey go touch wetin wey wan touch to dey get more job and all those things and many more. Competition full that time. So he was going there. Na there wey he come know that place, know the rules and everything. But Yul Edochie his son, he no coach am well. He tell am some and he no tell am all. My people, wey dey ask Yul Edochie three times, Yul could not make mention of Queen May. Papa Pete Edochie shout, "Yul, you don kpai me. You don kpai me. I bring you here for your good. You see wetin I pass through." Na so the patriarch one time comot for the place. Yul Edochie could not. One time, as Yul no fit, the wind come dey slow. The wind come dey slow. The wind come dey slow. At some point, wind no come dey again. The spirit wey get the place, the cave, e come waka. The spirit, the otomokpo man, strong, wey dey come in, e no dey come like person, you no dey see am. You no dey see am, you dey feel am. E come waka. The patriarch comot. He no know wetin wey go do. As Yul Edochie come outside, make una dey hear, my people. Papa Pete Edochie one time look him son, ask am, "Comot the sand wey dey for your shoe." Yul hold him hand. Yul hold him hand, "Daddy, I no carry no sand. I forget." Ah! Papa Pete shout, "I ask you make you put sand for your left shoe, inside your left leg, for your shoe, put am for leg. You mean you no comot, you no put no sand for your shoe?" The patriarch say no, he no put no sand for him shoe. My people, my people, matter strong. Papa Pete Edochie look at him son, he say, "Na now I know say dem do you this thing. Your own no be normal again. Your own dem do am." They don tell the patriarch first. My people, make una dey listen o. He knows what to do, but he is trying to go from Z, jumping A to all other letters. They don tell am since say you must do the needful. Deliver this boy. E be like play play, e be like joke, but deliver, carry am make dem deliver am. E get why. But the patriarch no wan deliver Yul Edochie. He no wan carry am go for deliverance, but he wan make fast fast things dey happen. No, Yul Edochie get his own problem, his own wahala, his own things. God of Queen May, na him dey do make nothing dey work for am. Yes, na God of Queen May. My people, na so one time the canoe person come, dem enter canoe. As dem reach the place where their car dey, the patriarch weak. As dem enter car, Yul Edochie come dey behave like Oluku. Oh God. Yul Edochie come dey behave like Oluku. The papa talk say, "I tell you say make you put sand for your leg. You never go that side before. Na me wey I don go that side, I fit go without sand. Wetin stop you?" One time, he tell the driver, one time say, "Carry us go the place where we dey go once in a month." Another place for Yul Edochie, make dem calm am down. Yul come dey behave like Oluku. He come dey comot him cloth for inside car. He come dey say he dey feel heavy heat. "Daddy, water dey." Sometimes he go talk this, he go talk that. Na that sand wey he no put for him leg, na the, my people, when dem say side effect, yes, na the side effect. You must put sand from your house, make you fit reach for your house correct. Na him mean. That sand mean say that sand wey you dey go, you dey come back, you go come back holy as you go. E go direct you back to your house. But Papa Pete Edochie o, una Yul o, he take am for granted o, or he forget o, the party dem no come ask him son again. He no carry sand. The man come dey behave like oluku. Dem dey carry windscreen up, him dey wan carry am down. No be small something o. The party dem dey shout, "Driver, stop!" Dem stop driver. Yul Edochie dey shout say he wan comot, say the heat dey too much. How heat go dey too much? Na evening time. Heat don come down nowhere. Na that thing, na that thing. The party tell the driver say make him rush, make him call him friend, that him thick friend. E get one him thick friend, kinsman, wey no dey use am play. Tell am say please call am. Tell am say we go meet for that side. My people, my people, as at the time wey we dey come talk all this one, Yul Edochie, him papa, that him very good friend, kinsman, wey na him be all and all, paddy paddy. All of them, dem dey there. Dem dey do things make Yul Edochie come because the thing dey strong. That place dey very strong. Yul Edochie papa vex. Him say he no go ever try again, try for him son again. But na papa, you know say tomorrow he go wan do the other thing again. Una don see am? Una don see am? When they say God of Queen May dey work, believe God of Queen May. God, you dey with Queen May. We thank you. You put confusion into the, not only confusion, but even Yul Edochie right now, dem dey give am something. Dem dey give am something. The man wey dey treat Yul tell the papa say make him cool down. Say Yul Edochie go dey stable. Yul Edochie go dey stable. The papa dey vex. He say no know how he go vex with Yul Edochie once Yul Edochie finish dey stable. Say many things dey wey he go tell Yul Edochie. He go tell am many things. Say he no be small pikin again. My people, na God. Na God. If you don't believe in God, that means you never start. My people, my people, I wan draw my curtain here. I wan rest my case here. Na God dey do am for Queen May. Na him dey run am. Na him dey put in anybody wey wan come against am to confusion. Yes, heavy confusion. Anyway, I would like to hear from you guys. What are your thoughts concerning the patriarch doing all this for Queen May? Una no think say this one don pass sef say make Queen May come only? More things are there that the patriarch is trying to safeguard. That is why he no send, he no dey look Uche for face. He wan do him thing. Make Queen May dey by all means. Anyway, my people, make I hear from you guys in the comment section. This one is scatter. Thank you so much. Na hot Kongosa gist be this. I will be back in a jiffy. Please like, share, and subscribe. Thank you, my people.